ұлттық рух, ұлттық намыс қалыптаспаған елдер өздері сақтап қалды. Өзіміздің ел болғанымызды көрсету үшін жоғары тұруымыз керек. Дос көшім мен Қуат Домбай. Ұлт сүйсең, сен өз ұлт үшін қызмет етесің. Сол намыс пен экономикалық жағдайы тең болу керек. Парасат майданында. Отарлық бітеді, отарлаушы ел кетеді, тәуелсіздікті аласың. Бірақ отарланған сана қалып қояды екен. Осыдан қалай құтылуға болады?